Ajahn Chah was one of the great meditation masters of Thailand who died in 1992. I met him in 1967 during the 10 years that I lived with him in Thailand. Of course, I felt it was the most important decade of my life. He was a very wise human being. I could sense that right from the beginning, and that later on he attracted many more Western people to this rather out-of-the-way province in Thailand. And then, because he was so highly regarded in Thailand, he was also awarded during his lifetime a title by the King of Thailand. They had a royal funeral in 1993, so they kept his body for a year, and then on January 16, 1993, they had a royal cremation in his monastery in Ubon, where the King of Thailand, the King and Queen, the Prime Minister, and many of the important dignitaries and his disciples from abroad all assembled. There were maybe over 500,000 people on that day of his cremation. And since then, on the 16th of January, since 1993, we have had these memorial celebrations. In Thailand, it begins a week before the 16th as a kind of meditation practice retreat where lay people come spend the week in the monastery listening to Dhamma talks and practicing meditation. And then on the 16th is the actual ceremony. And so I don't know if they've ever done this before in Malaya, but this is now happening here in Kuala Lumpur on the 16th of January because Ajahn Chah's fame and respect for him and his teaching and his disciples now seems to have taken root in Malaysia, which is very praiseworthy indeed.
Brothers and sisters in the Dhamma, please be seated. A very good morning, Venerable Ajahns. Brothers and sisters in the Dhamma, once again, welcome. We'd now like to start with the paying of homage to the Triple Gem. We'd like to invite Brother Sian to please lead us in the paying of homage. Araham Samma Sambuddho Bhagava Buddham Bhagavantam Abhivademi. Swakato Bhagavata Dhammo Dhammam Namasami. Supatipanno Bhagavato Savaka Sankho Sangham Namami. Mayam Bante Tisaranena Saha Hancha Silani Yachama Dutiyampi Mayam Bante Tisaranena Saha Hancha Silani Yachama Tatiyampi Mayam Bante Tisaranena Saha Pancha Silani Yachama. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. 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 Buddhaṃ saranam gacchāmi. Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Sangham saranam gacchāmi. Sangham saranam gacchāmi. Dutiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi Dhammam saranam gacchāmi. Dutiyampi Dhammam saranam gacchāmi. Dutiyampi Sangham saranam gacchāmi. Dutiyampi Sangham saranam gacchāmi. Tatiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi Dhammam saranam gacchāmi. Tatiyampi Dhammam saranam gacchāmi. Tatiyampi Sangham saranam gacchāmi. Tatiyampi Sangham saranam gacchāmi. Tisarana gamanam nittitāṃ. Amabante. Vānadipāta veramani sikkhapadam samadhiyāmi. Vānadipāta veramani sikkhapadam samadhiyāmi. Adina dana veramani sikkhapadam samadhiyāmi. Adinatana veramani sikkhapadam samadhiyāmi. Game sumichāchara veramani sikkhapadam samadhiyāmi. Kamesu michāchara veramani sikkhapadam samadhiyāmi. Mussavāda veramani sikkhapadam samadhiyāmi.
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุระเมรยมาชปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสไทยสาธุสาธุสาธุวิปัสสิปฏิปหายาสัพพสัมปาติอติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาปริตัมรุตตมังคลัมวิปัสสิปฏิปหายาสัพพสัมปาติสิทธิยาสัพพหายาวินาศายาปริตัมรุตตมังคลัมวิปัสสิปฏิปหายาสัพพสัมปาติสิทธิยาสัพพโรกวินาศายาปริตัมรุตตมังคลัมปาริตวานเมตังสเมตังบาดันตาอาวิกิตาจิตตาปริตตังพันนันตุสังเกกาเมจรูปเปกิริสิกรัตถัตเตชันดาริเกวิมมาเนดีเปรเตจกาเมตารุวนกาเนเกหาวาตุมหิเกเตภุมมาจยันตุเดวะจาลทลวิสาเมยัคขกันธาบนากาทิตันดาสันติเกยังมุนิวรวาชนังสาดวเมสุนันตุธัมมาสวนาคาโลยังบาดันตาธัมมาสวนาคาโลยังบาดันตาธัมมาสวนาคาโลยังบาดันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกั กั จ จ ฉา ฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ โยจะกุมา โมอะมะลาปะกาโตสัมมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสะปัสสะวินิโมจยันโตภาเวสิเขมังจนตังวินัยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกาสนาตังจวินัยกันจตังเตจะสาเตจยสิดิโอตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทัจโจโยวิยตาสสะตุดาเสสิโลกาสวิสุทธิมากังนิยานิโกธัมม
สานามามิโมหะปดาลังอุปสันตดาหังตันเตจะสาเตจยสิติโหตุสัพพันตรายะจวินาสเมตุสัตตามเสนาสุขตานุโกโยโลกาสปาปุปกิเลสเจตาสันตัวสยังสันตินิโยจักโกจักสวากขาตตัมมังวิติตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิบุตานุบุตังสมาสีลดิติงตันเตจะสาเตจยสิติโหตุสัพพันตรายะจวินาสเมนตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุทธมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิธนะโมมหาสังฆาสาภิวิสุทธัสสิลดิติโนนะโมอุมาตยารัตตาสรัตนาตยาสัสสะดุกังนะโมมะกาติตัสสะตาสวะตุตยาสัพพินะโมการังปัปปาเวนะวิกาจันตุอุปัตตวานะโมการังภาเวนะสุวัตติโหตุสัมปดานะโมการัสสะเตเจนะวิติงกิโยนิเตจวาอเสวนาจะพาลานังปันติตานังจะเสวนาปุจจาจะปุจจนิยานังเอตามังกลมุตตมังปฏิรูปเดสวาโสจะปุเปจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจเอตามังกลมุตตมังปาหุสัจจันจะสิปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุปัสสิตาจะยาวาจาเอตามังกลมุตตมังมาตาปิตุปาตานังพุทธตารัสสะสังฆโออนาคุลาจะกัมมันตาเอตามังกลมุตตมังดานังจะดัมมจริยังจะญาตกานังจะสังฆโหอนวัจจานิกามานิเอตามังกลมุตตมังอารติวิรติปาปามาจะปานาจะสัญญโมอาปมาโดจะนาเมสุเอตามังกลมุตตมังการโวจะนิวาโดจะสันตุติจะกตัญญูตากาเลนะธัมมังสวนังเอตามังกลมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานังจะดัสสนังกาเลนะธัมมัสสกาจาเอตัมมังกลมุตตมังตโพจะพรหมจริยัญจาริยสัจจานาดัสสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังกลมุตตมังพุทธาสโลกนาเมหิจิตังยัสสนะคังปฏิหโสกังวิรจังเกมังเอตามังกลมุตตมังเอตานิสานิกัตวานะสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทัสโสทิงกาจันติตังเตสังมังกลมุตตมันติยังเกินจิวิตังอิตวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังอโนสมังอาทิตตากเตนะอิดัมปิกุเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิรากังอมตังปณิตังยะตาจักกัสสะยมุนีสม
มาธิกินจิอิดัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยัมบุทเสโตปริวานะอิสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะเวจติดัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุกลาอัตตสตังปัสสัตตาจาตาริเอตานิยุกานิหนติเดดาคิเนยสุตตัสสสาวกาเอเตสุดินานิมหาปลานิดัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาดาเรนะนิกามิโนโกธัมมัสสาสนามิเตปาติปาตาอมตังวิกายลาดามุตานิบุติงบุญจมานาอิดัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมปวังวิราตจิตายติเกมวัสมิงเตกีนาภิจาวิรุลิจันตานิวันติกิรายตายังปฏิปoอิดัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุกุสเลนะยันตังสันตังปะดังอภิสัมเมจะสักโกอุจจุจะสุอุจจุจะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานิสันตุสะโกจะสุปโรจะอัปปกิจโจจะสาลหุกวุติสันติริโยจะนิปโกจะอัปปกาโมกุเลสุอนันตุกิโตนัจจพุตตังสมาจาเรกินจิเยนะวิญโยปะเรอุปวะเทยุงสุขิโนวะเทมิโนหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะบุตาติตัสสาวาตาวราวาอนวเสสาริกาวาเยมหันตาวามาจิมาราสกาอนุกตุลาดิตาวาเยจะอดิตาเยจะดุเรวสันติอวิดุเรปุตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังมิโกเบทนาทิมาเยตกาตชินังกินจิปยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญมัญญาสดุขมิเชยมาตายตานิยังพุทธังอายุสาเอกพุทธมนุราเกเอวัมปิสัพพพุทเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตังจะสัมปโลกัสมิงมาณสัมภาวเยอปริมาณังมุตังอโดจติวิยังจะอสัมปาตังอเวรังอสปาตังติตังจรังนิสิโนวาสยานโนวายาวตัสสวิกตมิโตเอตังสติงอดิเตยัมพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติตินจะอนุปกามสีลวาดัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกตังนาหิจาตุกามเสยังปุณเรติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัตตาเทวมนุสสานังบุ
ทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคคลาเตสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญจลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติมหาการุณิโกนาโตอิตายสัมปปานินังปุเรตวะปารมีสัมปปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังกลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังกวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังกะเลอปาราจิตตปาลังเกสีเสปัตวิโปกะเรอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคาปโตปโมดาติสุนาคาตังสุมังกลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจารีสุปดาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปดาคินังปดาคินังมโนกรรมังปณิปิเตปดาคินาปดาคินานิกัตวานลพันตาเทปดาคิเนภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสสดาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสสดาโสติภวันตุเตภวันตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสสดาโสติภวันตุเต Sadhu, sadhu, sadhu. Now we'd like to invite the Kapiyas to please offer the alms bowls to members of the Sangha. Thank you very much. Next, we'd like to invite Brother Sian to lead us in the offering of the meal to the Sangha. Imani Mayam Bante Bhatani Saparivarani Bhikkhu Sanghasa Ono Jayama Sadhu no Bante Bhikkhu Sangho Imani Bhatani Saparivarani Patikanhatu Amhakam Digharatam Hitaya Sukhaya
we present these foods of ours together with their accompanying articles to the Bhikkhu Sangha. May the Bhikkhu Sangha accept these foods together with their accompanying articles for our long-term welfare and happiness. Sadhu. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Yakke phante sankho janatu ayang bhattama bhago te rasa papunati awase sabhaga amhakang papunanti bhikkhu nanca samaneranang karahattanang yatha sukhang paripunchantu. May the Venerable Sangha please hear me. Today, faithful lay donors have offered food and other requisites to the Sangha, not favouring any monk or nun in particular. I suggest that these offerings be distributed in the following way: that the first portion be offered to the Mahathera, who is the most senior bhikkhu, and the rest be shared out amongst the Sangha, down to the most junior member. Whatever is remaining, let that be for the lay people to make use of as they see fit. If any Sangha disagrees with this, may they speak up in the midst of this assembly. If the Sangha is in agreement, let they express it by saying Sadhu, Sadhu. Now, we would like to invite the Venerables to please give the Anumodana. Yathavarivaha pura paripuranti sakarang evameva itotinang Vedanang ubakapati ititang bhattitang dumhang kipameva samichato sabhe budento sangapa janto vanaraso yata manicho diraso yata Samparoga vinasatu mane bhavat vandarayo sukidikayo bhava abhivadana sirisa niccang udapacayino cattaro dhamma vadanti ayuvano sukhang bhalang sabba nupavena sabba dhamma nupavena sabba sangha nupavena buddharatanang dhammaratanang sangharatanang tinang ratananang anupavena chaturasi tisahasa dhamma khandanupavena pitakajayanupavena jinasawakanupavena sabbete rongya sabbete bhaya sabbete antaraya sabbete upadava sabbete dunimita sabbete avamangala vinasantu ayuvadako dhanavadako sirivadako yasavadako balavadako vannavadako sukhavadako hotu sampada dukkharogamaya verasoka santu chupadava anekantaraya pivinasantu jate jasa jaya siddhidanang lama soti
งสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจะโบกังบุติจะยัสสวะสัตวาสาจะอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตปมังกลังราคันตุสัมปเดวตาสัมปมุตตานุภาเวนัสดาสุติภวันตุเตภวตุสัมปมังกลังราคันตุสัมปเดวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสดาสุติภวันตุเตภวตุสัมปมังกลังราคันตุสัมปเดวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสดาสุติภวันตุเต Sadhu, sadhu. Now, the Venerable Sangha members will be leaving the hall to receive your generous donation of food. And whilst they are leaving, please remain seated and put your hands in Anjali. Brothers and sisters, whilst members of the Sangha are proceeding to receive your generous donation of food, we will be having a guided meditation in the hall led by Ajahn Chah, which will take place very shortly. At the end of the guided meditation, we will invite everyone in the hall to proceed in an orderly and mindful manner downstairs, where a light meal will be served. Brothers and sisters, would you please put your hands in Anjali as we invite Ajahn Chah to lead us in a guided meditation. During this period, we're going to sit meditation because all of us today have gathered for this Achaan Chah Remembrance Day, which is an occasion to remember with gratitude our teachers. And we all have teachers in life, and so this is not just to remember one individual person, but to remember all of our teachers. And one way that the Buddha said that we can remember those people who have taught us in life is by sharing our merits and spreading loving kindness to them. And so at this point in time of the proceedings, while the Venerable Sangha is taking the meal, we are all going to spread loving kindness during our meditation session. So if you could sit very comfortably with your back erect, your feet flat on the floor, and I want you to breathe in very deeply 3 times. Breathe out very deeply, then breathe in very deeply, breathe out very deeply, and in again, and exhale as well, so that you relax. And now imagine that there's no one else in this room. There's no one else to be concerned with.
but we're going to bring our attention to the mind, this mind which knows we're sitting here. And we're going to begin the meditation as the Buddha suggested, by developing loving kindness to this mind and body. So wishing, may this mind and body be well and happy. I allow this mind to be happy, to be content, to be well, to be successful, and to be filled with joy and happiness. I allow this body and wish this body to be physically well, to be healthy, have thoughts of well-being to yourself, and now we're going to radiate those thoughts of well-being out to our teachers in life. And the first teachers in life are our parents. May our parents, wherever they are, may they be happy of mind and happy of body. May they be content of mind and have well-being physically. May my mother and father always be well. And now we're going to spread thoughts of well-being to our teachers at school and our teachers in the spiritual life. All those who have given us guidance and instruction in this lifetime. May they be our educators or our spiritual guides and religious teachers. We wish that they are always well and happy in whatever state they may be. So you spread the feelings of goodwill from yourself, from your mind, out to wishing all beings who have been your teachers in life happiness, contentment, supreme peace and bliss, freedom from all suffering. Now we're going to spread feelings of goodwill and loving kindness to all our family, relatives and friends, those people that we work with, that we associate with in society. May they all be happy and well. May their minds always be happy, peaceful, content and serene. May they be well of body and mind, wherever they are. Have thoughts of wishing them well. And now we'll spread thoughts of goodwill to all beings, whether in this room, whether in this country, on this continent, or in this universe. Then we spread thoughts of wishing them all well, both physically and mentally. May they always be happy and well. We wish and hope that all beings are free from suffering, that all beings are content, that all beings obtain final release from all suffering. So
So imagine you're spreading the light of loving kindness from your heart out to all beings, as if you're cradling the world and the universe in your heart. Now we're going to spread thoughts of goodwill even to beings in realms of suffering, in the hell realms, in the preta realms, in the animal realms. May all those beings be released from suffering, be happy and well, find happiness of body and mind. We wish them well. We wish them quick release from all suffering. And now all beings in the Deva realms, the Brahma realms, the Naga realms, the heavenly realms, wherever they may abide, may they all receive these blessings of loving kindness from our heart. May they too be happy and well. May their minds find release. May they never experience suffering. Radiate your loving kindness out to all directions, everywhere in this three-world system. May those beings be happy and well.